Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Vázquez nisqata, imarayku kay suscriptor Mario Tarque nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchista kay suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Ichapis qankuna riqsinkichis chayman hina qhelqamullaychista. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Magui y les hablo desde España. Hoy les traigo a Los Vázquez a petición del suscriptor Mario Tarque. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo, dúo sería, ¿no? Porque es dos hermanos, me parece. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del grupo, como de la canción, y aquellas personas que conocen también de este grupo, pues comenten, ¿no? No se queden callados, eso es importante. Vamos a escuchar la canción ¿Qué más quisiera yo? En quechua, imatachus astawan munani chayta. Eso es lo que quiere decir. Y como siempre lo que yo entiendo o sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina imatachus rikch'arisunkichis kay video takiy, chayman hina qhelqarimuychis, eh? Chayman hinataq noqa ñawriytawan qhelqamuñasqaykichistaq. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay. Empezamos. Oh, un señor mayor, no sé de qué se trata. Ya empezamos una balada, ¿no? Romántica. Y ya no estás aquí. Me estremeció el dolor el día que te perdí. Extraño tu calor, mirarte sonreír. ¿Qué más quisiera yo? Que estuvieras aquí, que estuvieras aquí. ¿Qué más quisiera yo? Tenerte junto a mí. Vaya, es una balada romántica para mí, no sé para ustedes, pero para mí es eso. Es una canción que se trata de amor. Veremos si es de desamor o de ruptura, o no lo sé. Según a eso ya iré comentando lo que piense, sienta, ¿no? Pero para empezar, ¡guau!, ya aquí el corazoncito buc, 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 empieza, ¿no? Noqarini llaqtamasis imaynatachus kay takirimunku kay takiy runas, ah, ancha misk'i, misk'i nanayniyuq niyman. Imarayku takiy kanman khuyakuymanta, chayman hina ichapis t'akanaqakunku, ichapis wañupun, mana yachanchischu. Uyarinallapuni chayman hina nimusqaykichis, ¿eh? Kay takiy, sonqo nanay karishan, kunan uyarina. ¿Qué más quisiera yo? Abrazarme a ti y no dejarte ir. ¿Qué más quisiera yo? Volverte a sentir. ¿Qué más quisiera yo? Que estuvieras aquí, que estuvieras aquí. Oh, mi amor. La vida te alejó, te arrebató de mí. Murió mi corazón cuando te vi partir, cuando te vi partir. De nuevo anocheció y ya no estás aquí. Y aquí me encuentro yo, tan solamente yo, Tratando de seguir, tratando de vivir. ¿Qué más quisiera yo? Es una canción que hace doler el alma, se puede decir, para aquellas personas que aman con amor tan profundo. Para mí esta canción puede ser de que ha perdido a su ser querido, es como si que ha muerto y no le queda de otra que seguir adelante con ese dolor, pero siempre de forma optimista, sin dejar que ese vacío que siente ahí adentro sea grande, se puede decir, ¿no? Puede ser también de una relación que ha terminado, no lo sé, ustedes ya dirán, comenten. Noqa nini llaqtamasis kay taki kanman ancha nanayniyuq sunquy nanachiwan imarayku noqa nini kay chayta. Ichapis kay pachapi runas tiyan ancha munakunku uj warmita uj qharita, chayman hina warmin wañupun o chayman hina t'akanaqakunku tukukun khuyakuy, chayman hinataq llakipi purikunku imaynatachus kay videopi qhawashanchis runa purikun sapitallan yuyarispa imaynatachus munakurqa chay warmita. Ancha nanayniyuq chayraykus noqa nini pichus munakun uj warminta uj qharita qankuna hark'arikunaykichis tiyan, uqllakunaykichis tiyan, chayman hina sumaq kawsay kanman. Kunan uyarinallapuniya. Tenerte junto a mí. ¿Qué más quisiera yo? Abrazarme a ti y no dejarte ir. ¿Qué más quisiera yo? Volverte a sentir. ¿Qué más quisiera yo? Que estuvieras aquí, que estuvieras aquí. Oh, mi amor. Qué dolor, En el corazón. Tremendos artistas. Tienen una capacidad de transmitir. ¡Guau! No sé qué es lo que sienten ustedes, pero a mí el pechito se me oprime. Noqa nini llaqtamasis kay taki sumaq. Imaynatachus takimunku sunquman pachachamun chayman hina p'akikusanmanpis hina kay sunquy nanariwan. Imarayku chay hina munakuymanta khuyakuyman rimarimunku. Chay hina runapis sapitallan purikun mana warmiyuq kaqtin, Llaki, kunan uyarina. ¿Qué más quisiera yo? Tenerte junto a mí. ¿Qué más quisiera yo? Que estuvieras aquí, que estuvieras aquí. Oh, mi amor. Oh, mi amor. Qué triste la vida terminar solo, Mirar al cielo y recordar dónde está el ser querido. Uf. Guau. Grandes, grandes artistas los Vázquez. A mí ya las lágrimas ya me empezaron a brotar. Guau. ¿Qué más quisiera yo? Ustedes que tienen sus seres queridos al lado de ustedes, que les aman, cuídenlos. La vida, el estar solo es triste. No digo que no. Recordar a su ser querido. Si en algún momento ustedes no han perdido sus seres queridos porque se ha ido al cielo o simplemente porque la relación ha terminado, vivan de forma optimista su vida. No se acaba ahí. Es un comienzo para amar, pero amen de verdad, sinceramente. No jueguen con el amor. El amor es bonito cuando es correspondido. Me ha hecho emocionar un poco esta canción. Bueno, no sé, ustedes ya comenzarán a comentar, a pensar en el amor. Y comenten en la caja de Qankuna uyarinkichis llaqtamasis kay takiy runas ninku imatachus astawan munani chayta nin warmin munakuq kanki chayraykus hina sapitan purikun yuyarikun maypichus purisqan warminwan chayraykus nuqa nini qankuna ichapis kasankichis warmisniykichiswan qharisniykichiswan munakuychis sumaqta sumaq kawsay kawsakuychis ama imatapis ruwaychischu. Hina t'akanakunkichis chayri watinmanta sanuyaytawan kay sunquykichis t'iriyachiytawan ñawpaqman riychis ama qhipakuychischu. Sapa kawsanaqa mana kusachu llakipi kawsana chay, Kunan nini qankuna imatachus t'ukunkichis qillqamuychis nuqa saqirisaq kay link kay canal Vázquezmanta qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq munani nispa qumunaykichispaq qillqarimunaykichispaq suscribikamunaykichis chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun uyarisun astawan takiykunas kay takiy runasmanta. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal de los Vázquez para que ustedes vayan a ver el vídeo, escuchar la canción, comentar, dar un like, compartir y suscribirse. Así vamos a seguir apoyando a los Vázquez. Espero que lo hagan. De esa forma se apoya a los artistas. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.